It's first time. And as we introduce ourselves, we don't have to zoom in on each one. Just keep it broad. Shalom Aleichem, dear friends. Welcome. My name is Corey Breyer. I'm the president of the Yiddish Artists and Friends Actors Club. And my name is Chaim Wolf. Hi, Wolf. I'm the vice president of the Yiddish Actors and Friends Actors Club and the president of the Hebrew Actors Union. And I'm Chazan Moshe Be'er from Temple Gates of Prayer, a member of the Yiddish Artists and Friends Actors Club and the Cantors Assembly. Shalom Aleichem, teure Brüder und Schwestern. Welcome to the Yiddish Artists and Friends Actors Club Cultural Seder. We've been hosting this wonderful event for decades, and we're so happy to partner with the Cantors Assembly, the world's largest organization of cantors, of chazunim, to bring to the wider world. Finally, you'll be able to enjoy this unique Pesach experience with our members and with the talented chazunim from across the entire United States. We're using the rich Haggadah of the Arbitering as our guide. So let's begin. Pesach marks the birth of the Jews as a free people, and its theme of freedom has been woven into history, traditions, and customs and values of Jewish life. The idea that liberty must be won and re-won in every generation and by each individual is an integral concept of Jewish being and essence. Every person in every generation, b'chol dor vador, must regard himself as being personally freed from Mitzrayim, from Egypt. This identification of the Jewish people with the struggle for freedom has given the Jewish nation the will to live and an eternal goal. During long and dreary centuries of adversity, Jews have found renewed strength and hope in the festival of freedom. Pesach unites our generation of today with all previous generations, with the heroic ancestors of the days of Moses, the Inquisition, the blood libels of the Middle Ages, the cruel pogroms, and oppressive Russia, the unspeakable catastrophe of Nazi Germany, and the valorous uprising of the Warsaw Ghetto. Pesach still calls the Jewish people and all of mankind to hold steadfast to the sacred conviction that justice and freedom for all men and all women will yet prevail on the face of the earth. We begin the introduction to our Yom Tov candlelighting, recited by Sabina Bruckner and Natalie Rogers. Zündern die Licht von Eck bis Eck, bekranzt am Tisch mit Fläscheblumen, 3 schönste Reusen,
hell und fein. Klei Boys, mein Kind, und stecke rein in Morde, Karpes und Charosses. Und mit dem reinsten, besten Wein gieß und bis voll die Käuses, mit Fried und Liebe und Amos, mit heißen Gläuben, tiefe Freiheit. Heb euch, mein Kind, dem ersten Kuss, für unsere alte, süße Freiheit. Let the candles be lit. Adorn the table with fresh-smelling flowers. 3 beautiful roses. 3 roses in bloom. Bring them, my child, and brighten the room. Dip in the morer, carpus, and charosis, and fill the cups with the finest of wines. Lift up your cups. Heet die koiches. May the symbols of Pesach be guides and signs of freedom's strength and Jewish pride, and fill your hearts with love and lore. As you raise the first cup, my dear young child, cherish our freedom. It's ours evermore. Phyllis Simon Steinberg will now light the Yontif Licht. Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivonu lahadlik ner shel Yom Tov Pesach. Amen. Amen. We invite Miriam Chaya Siegel to prepare us for the Pesach Kiddush with Loma Heben dem Becher. Lo mir heben den Becher mit dem gewünschten Wein, vor ein Zeichen, als wir wollen noch ausgelöst sein. In der dosiger Nacht, mit tausender Jahren zurück, seinen Keten und Pentes zersprungen auf Stick. So hat das Sklavenvolk plötzlich die Keuchis erspürt, wie ein mächtiger Seil von Knechtschaft gerührt. In der dosiger Nacht singt uns Freiheit und Blut, singt von Gleichheit, von Völker, von Gläuben und Mut, von einer Welt von Gerechtigkeit, Liebe und Schein. Lo mir heben den Becher mit dem gewünschten Wein. And now We our- continue now with, No. Okay. No. Yes. And now our Chazan Moshe Ber from Temple Gates of Prayer in Flushing, New York, will chant the Yontif Kiddush. Seder
Messias Mitzrayim Kievanu v'charta V'yesanu kibashta Mikol Amim V'adei kochecha Esimcha sasan In chaleton Baruch atah Hashem Mekadesh Yisrael Yahazemanim Baruch atah Hashem Lazeman hazeh l'chaim. And now, as is our custom, we always try to have a lot of fun with our Seder, and we invite and continue with Rachel Kufferson reading Holach Ma'anya. This is the bread of affliction. Rachel. Holach Ma'anya. Das ist das arme Brot, was unsere Eltern haben gegessen im Land Mitzrayim. Wer es ist hungrig, soll kommen essen. Wer es nötigt sich, soll halten mit uns Pesach. Heintiges Jahr Knecht, das kommende Jahr freie Menschen. And we continue with a very special treat, the Fier Kashis, that will be read by wonderful 4 children, 5 children, 6 children, 7 children, Dina Slepovich and Tabitha Cohen, Zalman Velvel, and Bezalel Richmond Shazir. That's the clan of the Shazirs. And we finish with Maya Didner. Manishta no halelo hazeh mikol halelos. Farvos ist die dosige Nacht von Seder anders von allen Nacht von der ganzen Jahr. Shebechol halelos. Alle Nacht mögen wir essen, sei Pommet, sei Matze, aber halelo hazeh in der dosige Nacht nur Matze. Kreiteche. Das bitte Chashe is. Shebechol halelos. Alle Nacht essen wir kolaloi Grüßen, ober halleloi hazeh, in der dosige Nacht more, bloß bittere Kreiteche. Die dritte Kasche ist, in alle Nacht von der ganzen Jahr, trinken wir einer viele einmal nicht, aber die Nacht von Pesach, trinken wir ein einmal Karpas und Salzwasser, und die zweimal Creme Charosis. Shebechol halelos, alle Nacht können wir essen, sei sitzen dick gleich, sei angelehnt, aber Halleluja Hase, in dosiger Pesachnacht, essen wir alle angelehnt. Let us move to answer the 4 questions.
so beautifully sung by our Kinderlich. Gesinnt sollen sie sein. Our Chazan Moshe Bear continues with Avadim Hayinu. Sklaven seien mir gewähnt amol in Land Mitzrayim. Teures kommen vergehen, nicht gewähnt, wer soll befreien. Haben mir dem Lehm geknoten, Ziegel machen vor dem Mäuer, in die Herzer von die Sklaven hat gegliebt der Zar und Treuer. Aber dem Hoyinu Weib dem Mittelspeicher Rokens schneit sich dem Leiden mit Sorgen. Paare heißt im Teich der Trinken, wird ein Hingel noch geboren. So gebrennt die Sonne von Misrach, über Plätze stumm gebeugen, und der ohnmächtiger Zorn hat getliert in die Augen. Aber dem Hoyinu Blut und Fleisch im Lehm verknoten, und die Sklaven schweigen stumm. Deures kommen, deures gehen, wird amol die Geole kommen. Avodim Hoyinu. The story continues with the birth of Moses, Moshe's Geburt, to be read by Eleanor Basinski. Moshe's Geburt. Chumash, Targum Jehoish. Und ein Mann von dem Haus von Loi ist gegangen und hat genommen eine Tochter von Loi. Und die Frau hat geboren einen Sohn. Und sie hat ihm gesehen, als ist schön. Und hat ihn behalten 3 Chadoshim. Und als sie hat ihn mehr nicht gekannt behalten, hat sie genommen für ihn ein Kästel von Holz und hat es ausgeklebt mit Lehm und mit Pech. Und sie hat reingetan darin das Kind und hat es hingetan zwischen die Rittler beim Bregteich. Und seine Schwester hat sich gestellt, von der Weiten zu wissen, was mit ihm wird geschehen. We now call on Chazan Janet Leuchter to sing Af Nil, and you may join along at home. Schwimmt das Gerstl auf dem Teich, auf dem größten Nil. Schwimmt das Gerstl ruhig gleich, schwimmt das Gerstl still. Und ich will jetzt gehen still, gehen zart und lind, wie sie wollten hier
more about Moshe from our beloved Ruth Barron. Ihr Arbeit von früh, ihr Arbeit bis spät, bei Ziegel und Lehm, ihr grobt und ihr knet, und meuert verpaaren Palatzen und Städt. Ich fühl euer Lage, ich fühl und ich weiß, ich seh auf den Sternen die Tropfen von Schweiß, sie rinnen die Tropfen, rein in den Nil. Bräust dann und kocht und kennet sein Stil. Now, let's enjoy the song Pyramiden as sung by the entire Richmond Shazir Mishpoche. Chazan Ken Richmond, Rav Shira Shazir, and the drei Kinderlach, their three boys, Zalman, Velvel, and Betzalel. Pyramiden. In dem Land von Pyramiden, es gewähnt ein König Weisenschaft, seinen dort Pyramiden, seine Liebe, seine Gnade, seine neue Wege. Seine Liebe, seine Gnade. The Arba Bunim from the Haggadah, the four sons of the Haggadah. The narrator will be Yechiel Katz, the Chochem High Wolf, the Russia Jeff Weisenfeld, and the Tom, our beloved Stephen Yisrael Harris. Gott sind die Arbe Bunim von der Haggadah, 4 Kinder von jüdischen Stamm. Ich bin der Chochem. Ich bin der Rusche. Ich arbeite mit der Linkes. Und ich bin Atam. In der Scheine Judäa Scheul ist ein Scheutes Tam. Wo sucht der Kuchen? Und was ist das für ein Seder? Was kommt von Juhe zu Juhe?
Was meint der Jontef Peisach? Was geht von dort zu dort? Und wo sucht der Rusche? Wo's pravet ihr dem Jontef Pesach? Mit überall. Ich bin von dein Puter. Ich such sich up von dem Klau. Weil viel in Mitzrayim bin ich zum Mitzre gleich. Dem Sklaven euch zu brechen? Nicht von mir, du sie für euch. Und wo sucht der Tam? Beit euch, sagt, was meint das alles? Matzes, Moro, Wein und Schmalz? Man redt von Mitzrayim, von Spalten Ayam. Was ist das alles? Ich bin nur ein Tam. Und sie dem eine judäisch Heul, was fest da Fälle nicht zu fragen, der zählt ihm von Geusen Winter, kommt ihm mit als an Kegen, soll kleinen Geus heint redden von jener wunderlicher Zeit, wenn Iden haben sich von Besenpaaren mutig sagt befreit. And now we continue with the wonderful actor Shane Baker doing Zeit Wissen. Seid Wissen, es ist Pesach, der Tag von Befreiung, der Jonte von Fried und von Glück und Beneigung. Wir sagen die Agode und wünschen sich heint euch Porter zu werden von itzdicker Feind. Bechol dor vedor. Wenn Jiden setzen sich Jahr ein, Jahr aus zum Seder, da erzählt man noch einmal und wieder einmal die Geschichte von unserer Befreiung von mitzrischer Knechtschaft. Der dynamische Ziel von der Agode ist, dass jeder von uns soll allein überleben die Befreiung von Mitzrayim. And now the traditional Eliyahu Novi is offered by Chazan Matt Austerklein. Shane. It's our pleasure to invite Chazan Raz Barak to sing Avram Raisin's powerful piece, Zog Maran. Tiefer
Absolutely beautiful, Raz Barak. Absolutely beautiful. And she's my cousin. We're blood relatives. Dear friends, Teire Freund, Eretz Yisrael has always been and will always be such a wichtige Teil von unser Leben, such an important part of our lives. We call upon the following members of the Yiddish Artistinnenverein, Akteurenverein, to read our greeting to our brothers and sisters in the state of Israel. David Romeo, Steve Capsuto, Larry Kay, Chaim Yossel, Charlie Rose, Marianne Tatum, Scott Eckers, Rick Grossman, and my vice president, Chaim Wolf. Live. Seid gegrüßt. From across the sea, I send my greetings to my brothers and my sisters in Yerushalayim, Haifa, and Tel Aviv. You have made the dreams of our ancestors a reality, have drained the swamps, and made the barren soil fruitful. From afar, from very afar, I send my greetings, my dear ones. Von ein Land, was liegt weit über Jammen, ich schicke herzigen warmen Brief zu die Brüder und Schwestern meine in Jerusalem, Haifa und Tel Aviv. Es haben die Sedes und Tates einen lichtigen Cholm gehabt. Heim für die Sinn von Israel, zu leben gesichert und satt. Es haben die Sedes gecholmt, gecholmt bei Tag und bei Nacht, und ihr hat genommen dem Cholm und Cholm für Emes gemacht. Ihr habt mit dem eigenen Atem getränkt die Sumpen von Land, die Steine und Däner gerissen, mit Meder, mit blutiger Hand. Geweckt und geboren die Sanden, bis wann die Erde hat erwacht, und sie haben die Früchten und Grinsen sich sonnig und freudig zerlacht. Gehofft in Gebeten auf Scholem, nur mutig und sicher und fest, gegräht sich entgegen dem Säune, zu schützen der eigene Nest. Jetzt quält on mein Herz von der Weitens und reißt sich heraus von mein Brief, mein Bruche auf euch, meine Liebe, in Jerusalem, Haifa und Tel Aviv. Shane. Okay, now we want to introduce you all to one of our favorite parts of the Seder. Yes, much of it is very serious,
but at the Yiddish and Artisten und Freund Actors Club, we love our entertainment. And so during dinner or during dessert, we have entertainments. We've had Fivish Finkel and many, many famous Yiddish actors, Minna Bern, David Rogoff, Schifferler, the list goes on and on. Today, we've got a wonderful array of talent for you. First of all is the great cantor Robert Abelson. Bob Abelson, at 92 years of age, you'll hear how extraordinary he sounds in Olshanetsi's Glick. That will be followed by the sweet mysticism of Sarah Meyerson and Ilya Schneebeis in a song about Elio, Hat gekauft a rote Key. And then the always effervescent, passionate singing and storytelling of Herschel Fox, cousin Herschel Fox. From California. From California, no less. And finally, you'll hear our klezmorim. The klezmorim are, call them the klezmer company, Mike Cohen, Brian Glassman, Jordan Hirsch, Jake Schulman-Mint, playing Fisselich Fisselich. So on with the show. Ich steh at Zind und Tracht, was Fahrrad stark gemacht, der Schicksal hocht auf jeden Mensch. Was macht sich a Spaß, und wird bald die Katz, kann nicht rufen und euch bänzen. Wenn sie so mir gewinnt, wenn ich wollt nur gekannt, der muss nem Schicksal doch vertreten. Und ich dich jetzt befreit, dein Leben euch Wahrheit, und vor dein Glück wollt ich gebeten. Gekommen zu mir, aber ein bisschen zu spät. Glück, die uns genehmen, und verschafft mein Herz also dir frei. Jetzt kommt nicht klar, was morgen wird bringen, for me. Also noch ich hoff for schön Moment, das Glück ist in meiner Hand, und ich tanz den letzten Satz mit dir. Hi, I'm cousin Sarah Meyerson. And I'm Ilya Schneebeis. And we're here to say that you can't just celebrate Pesach. You have to be ready. And it's so important to be really ready for Pesach that if you're not ready when it comes around the first time, there's a Pesach Sheni when you can celebrate it a second time. So in
ancient times, part of that getting ready process might have involved being sprinkled with the ashes of a roiteki, a paraduma, a red cow. We haven't had that ritual since the ancient temple was destroyed, but there are a lot of stories out there from more recent centuries about Eliyahu, Elijah the prophet, and red cows. Many of them involve him slaughtering the red cow, but we figured there is way too much out there this year about death and destruction, about martyrs and ashes and loss. And we wanted to bring some joy and some hope to the Seder. So we're going to present one of the stories where Eliyahu and the cow live and coexist peacefully and bring joy and sustenance to those around them. Eliyahu hat gekauft a rote Kie. A süßen Pesach. Gekauft a rote Kie. Eliyahu Hanavi hat gekauft a rote Kie. Die rote Kie hat gegeben weißes Milch ihr ganzes Leben. Eliyahu Hanavi hat gekauft a rote Kie. Eliyahu Hanavi hat gekauft a rote Kie. Den weißen Milch in schwarze Nacht hat Eliyahu den Käse gemacht. Eliyahu Hanavi hat gekauft a rote Kie. Eliyahu Hanavi hat gekauft a rote Kie. Und alle Gerchissen, alle Götter kaufen Käse bei Eliyahu den Vetter. Eliyahu Hanavi hat gekauft a rote Kie. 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 A freilichen Yom Tov Pesach. I wish all of you a wonderful, wonderful Pesach. I'm very happy and honored to be with the Yiddish Artisten and Freund and my dear colleagues in the cantorate. My wife asked me to tell her a favorite story. Some of you have heard it. I think most of you have not. Here's the story. 3 men, all newlyweds, were boasting about the control they had over their wives. The first man had married an Italian girl. He said he told his wife to have dinner ready and clean the house. The first day, he saw no improvement, but on the second day, dinner was prepared and the house was spotless. The second man had married a Mormon girl from Salt Lake City, Utah. He told his wife to have dinner ready, the house cleaned, and the laundry done. The first 2 days, he saw no improvement. But on the third day, the house was spotless, dinner was ready, and the laundry was done. The third man had married a Jewish girl. He told her to have dinner ready, the house cleaned, the laundry done, and the grass mowed. The first 3 days, he saw no improvement. But on the fourth day, he could see a little out of his left eye. He could see enough to make himself a peanut butter sandwich, clean the house, do the laundry, and hire a landscaper. I'm so happy to share with you one of my favorite Yiddish songs. Singt she alle Yidelach, sing all Jews.
This was a classic that the great legendary Chazon Shmuel Malafsky, Zichrona Livrocha, wrote after he and his family visited Israel for the first time in the 1950s. He said, how wonderful to see little Jewish children walking the streets of Jerusalem and singing from the Pesach liturgy, Leshona Sholayim. Spazieren kleine Kinderlach, ich so ein Ankendeutschen. Spazieren kleine Kinderlach, ich so ein Ankendeutschen. Sind je alle Jiderlach, den Nieden, den Neien, den Neien. The schon no above, Yerushalayim. The schon no above, Yerushalayim. 3 Monate Jahre, wenn wir eure Regeln sein. 3 Monate Jahre, wenn wir eure Regeln sein. Wir suchen mit Gießen, wegen dem besten Wein. Wir suchen mit Gießen, wegen dem besten Wein. Sind sie alle Jiderlach, den Nieden, den Neien, den Neien. The schon no above, Yerushalayim. The schon no above, Yerushalayim. Der Mund wird Gott suchen, also ist mir gefällt. Der Mund wird Gott suchen, also ist mir gefällt. Den Weg haben wir durch, wenn wir wollen, ans Berg werden schnell. Den Weg haben wir durch, wenn wir wollen, ans Berg werden schnell. Schon noch above Yerushalayim. Schon noch above Yerushalayim. Schon noch above, schon noch above, schon noch above Yerushalayim. Schon noch above, schon noch above, schon noch above Yerushalayim. Oi, so ich hoff hier, wer erzählt, Eres Zion
Now is when our second half of the Seder begins, but it'll be a little shorter. To sing Tayere Malke, we have a Tayere Chazan, Ariane Brown. From DC now. Whoa. Used to be California. She came east. Tayere Malke, gesund sollst du sein. Die Sonne dem Becher mit Wein. Bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam. Von dem torsigen Becher glanzt da so schön und getrunken mein Seide allein. Bim bam, bim bam, bim bam, bam, bim bam, bim bam, bim bam, bam. Der schlechte Zeiten, dies macht sich amol, nur den Becher hab ich gehalten, Eisen und Stroh. Bim bam, bim bam, bim bam, bam, bim bam, bim bam, bim bam, bam. Tayere Malke, gesund sollst du sein, verwärmen soll ich trinken, den dosigen Wein. Bim bam, bim bam, bim bam, bam, bim bam, bim bam, bim bam, bam. Ich trink von meine Säulen, nur sog sie mit euch, guckt, werden sie spritzen von Becher Reus. Bim bam, bim bam, bim bam, bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bam, bim bam, bim bam, bim bam, bam. And now to sing Yontif Tag, festive days, beautifully are Chazan Faith Stein Snyder and Chazan David Purple, who live in Milwaukee. Wisconsin. As die Yontifdike Tag, words and music by Mark Warshawski. As die Yontifdike Tag haben sich ohne beweisen, wer ich bei mir godel. Ich leg mir weg die Scher und Eisen und wo ich hab nur bei mir an Nodel. Aufgehört nähen, Arbeit suchen, Harze dicker Tate, a bissele Wein Jontif zu versuchen, ist besser wie legen Alate. A bissele Wein Jontif zu versuchen, ist besser wie legen Alate. As die Jontifdike Tag haben ohne Vergehen, oi Harze dicker Tate, is wieder schneiden
It is the tradition at the Yiddish Artists and Friends to remember our 6 million and more victims of the Holocaust and to remember the survivors who came out of the Ashen and created lives in the different parts of the world. We honor them at this point in our Seder, and especially the survivors and their families who are participating today. We recognize 2 survivors who will be participating in our candle lighting ceremony. Millie Barron, the widow of Michal Barron, a wonderful, wonderful mensch, and Hannah Weisenfeld. Our candle lighters will be Millie and Ruth Barron and family, Mike and Siona Burston, Esther Muller-Wieder, Ayelita Fittengov, Bella and Lazar Gibenko, and the last candle by Jeff and his mother, survivor Hannah Weisenfeld. Our ceremony begins with Chazan Moshe Bear and the wonderful clarinetist Ken Maltz singing Ani Ma'amin. Sorry. In Ort der Nacht, der Monnen mir mit Groß Covid und Liebschaft, die 6 Millionen für unsere Brüder und Schwestern, wo sind umgebracht geworden von der Rusche vielmal Ärger von Paaren, welcher hat versklavt unsere Eltern in Mitzrayim. Und wir Dämonen, wie der Rechtschlag von unserem Volk, sind aufgestanden in der Warschauer Ghetto in der ersten Nacht von Pesach, den 19. Tag von Chodesh April im Jahr 1943. Mit Gewehr in Hand haben sie vertilgt viel von der Scheuem. Eide, sie sind allein umgekommen al Kiddush Hashem, von dem Covid von seiner Volk. Wir Dämonen heint, seiner Umkommen und seiner Heldigkeit, seiner Pein und seiner tiefen Glauben in unser Volk. And now we ask Siona Burston from Los Angeles to read in English what I just read in Yiddish. On this night of the Seder, we remember with reverence and love the 6 million of our people who perished at the hands of a tyrant more wicked than the Pharaoh of old. On the first night of Passover, the remnant few in the ghetto of Warsaw rose up against the adversary, even as in the days of Judah the Maccabee. May the Jewish people and all men of goodwill remember now and forever all the upright and courageous men and women of the Warsaw Ghetto and all the ghettos who gave their lives for the honor of the Jewish people and the sanctification of Israel's name.
Benjamin Heller wrote the great poem, "In Warszawa Ghetto is It's Chodesh Nissen." In the Warsaw Ghetto, it is the month of Nissen, April. The readers of this will be me first. Then it is an honor to be in her Dalet Amos, Chava Lappin, Tanya Spokojny, and Alan Burston will read the last stanza. In Warszawa Ghetto is It's Chodesh Nissen. Auf Koises von Borsten, auf Matzes von Kleien, erzählt man aufs Nei die Amolike Nissen, wie das jüdische Volk ist a Reus von Mitzrayim. Wie alt ist die Meise? Wie alt ist der Niggen? Hoi. Nur jetzt bei verhangene Fenster, der Seder geht und zermischt wird der Emes umliegen. Auf euch schwer ist sie beide voneinander zu scheiden. Kol dich fin, bei Fenster, Verstellte und Tieren, kol dich fin, und schreien von Hinger die Kinder. Kol dich fin, bei ledige Pesach marschieren, kol dich fin, und es klippen, wie sie kennen, die Blinde. In Warszawa Ghetto ist jetzt Chodesh Nissen. Meine Mama tun auf Japonem dem Schmeichel. Die Lippen, wir sind von Hinger verbissen, für Jontef, sie wären jetzt milder. Und welcher? Die Augen bei ihr heben und wieder zu scheinen, also wie Amor in vergangenen Jahren. Und schäumen in sie auf die Roschenke weinen von jener vergangenen weite Sedorim. Nur plötzlich wächst unten sie gräulicher Chiddisch, mit Steinen zerstreckt sie die Hände ihrer Frimme und statt uns zu heben dem Seder mit Kiddisch, die sehen, heben uns voll Chamustra zu bringen. In Warszawa Ghetto ist jetzt Chodesh Nissen. Voll ist der Kosel Jauanoves. Nur wer hat dem Seder da übergerissen? Gekommen ist trinken der Malach Amoves. Wie ständig die deutsche Sprache vom Sturen. Wie ständig die Sprache vom Befehler geniete. Wie ständig sie seien gekommen dafür, ein Teil von dem jüdischen Volk zu der Schiete. Nur nein, es wird die Ghetto nicht mehr besiedeln von Nazim, was führen ob jeden Geätzte. Mit Blut wird man wieder beschmieren die Stindeln. Mit Blut von die Freie, mit Blut von die Letzte. In Warszawa Ghetto ist jetzt Chodesh Nissen. Von Schuchen zu Schuchen wird übergegeben. Das deutsche Blut soll nicht aufhören gießen, kolsmans wird der Jid in der Ghetto noch leben. Für sei sollen Augen nicht sein kahachnoa. Für sei sollen Augen nicht sein mehr Tränen. Nur Sinne und Schäum von Wälder Hanua. Von Stein sei entgegen, von Kohlen sich wehren. Und Herr, wie es Hilchen in Chazois ob die Schossen. Und Herr, wie der Teut geht auf blittige Spieren. Und Herr, wie die Geschichte wird jetzt abgeschlossen mit heldischen Imkem in Lael Hashemiren. Die jüdische Geschichte wird nicht abgeschlossen. Wir gehen keinmal nicht dem letzten Weg. In alle Zeiten, durch alle Deures, heut unser Trott. Wir seien da. Ladies and gentlemen, teure Freund, following the candle lighting ceremony that I spoke about a few minutes ago, it will take place now. The wonderful actor, singer,
Mike Burston will lead us all in singing Hirschglick's Partisane Hymn, the partisan hymn. Sog nit kemel als du gehst dem letzten Weg, Gott Himmeln bleien verstellen bläue Tag. Kommen wird noch unser ausgebänkte Show, es wird ab heut und unser Trott, wir seinen da. Kommen wird noch unser ausgebänkte Show, es wird ab heut und unser Trott, wir seinen da. Von grünem Palmenland bis weißem Land von Schnee. Wir kommen on mit unser Pein, mit unser Weh. Nur Räub gefallen ist ein Spritz von unser Blut. Sprotzen wird dort unser Gwure, unser Mut. Neu Räub gefallen ist ein Spritz von unser Blut. Sprotzen wird dort unser Gwure, unser Mut. Es wird die Morgensunn begilden uns dem Heim, und der Nächten wird verschwinden mit dem Feind. Nur heut versammeln wird die Sonn und der Kajor, wie a Parol so ging das Lied von dort zu dort. Nur heut versammeln wird die Sonn und der Kajor, wie a Parol so ging das Lied von dort zu dort. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei. Es ist nicht kein Liedl von a Vogel läuft er frei. Das hat a Volk zwischen Fallen dick gewendet. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hand. Das hat a Volk zwischen Fallen dick gewendet. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hand. Da sagt nicht keimel, als du gehst dem letzten Weg. Gott Himmeln bleine, verstellen bläue Tag. Kommen wird noch unser ausgebänkte Show. Es wird ab heut und unser Trott, wir seinen da. Kommen wird noch unser ausgebänkte Show. Es wird ab heut und unser Trott, wir seinen da. Da sagt nicht keimel, als du gehst dem letzten Weg. Gott Himmeln bleine, verstellen bläue Tag. Kommen wird noch unser ausgebänkte Schuh. Es wird ab heut und unser Trott, wir seinen da. Kommen wird noch unser ausgebänkte Schuh. Es wird ab heut und unser Trott, wir seinen da. There can be no Seder without a Chad Gadyo. This one is composed by Moshe Oisha and arranged and conducted by Matthew Lazar. And it's performed by Hazamir, the International Jewish Teen Choir in Lincoln Center. And the soloists in order are Abram Foster, mein Sohn Nathaniel Baer, and Samuel Rosner. Enjoy. Sag
Just beautiful, absolutely beautiful. Before we conclude our Seder, we acknowledge the efforts of our Vice President, Chaim Wolf, to Miriam Siegel, Chazan Moshe Bear, and especially Chazan Michael Weiss, the Communications Director of the Cantors Assembly, for producing this wonderful Seder and sharing it with all of you. Of course, the superb participation of our members and the musicians and the gifted chazunim, the cantors from all over the country, have made today's event exceptional for us all. We look forward to more such joint ventures in the future. If you have enjoyed this presentation, feel free to contribute to either or both of our organizations. And for those of you who are hoping to do that, you can do that at our website, www.cantors.org. Just click the donate button in the upper right-hand corner and you'll be taken to a page. You can designate Yiddish Artists and Friends Actors Club or a general donation to the Cantors Assembly in the donation box. I also want to make one quick announcement. The Cantors Assembly is constantly looking to create great content for you. And one of the things that we are doing in the spring and summer is a series of free outdoor concerts at locations all around North America. What you see here on the screen is just a drop in the bucket. There are several more that are being planned, and as soon as we have that information, we will be letting you know about it in your emails. I really want to thank you all for joining us here today, and let's finish the Seder. Liebe Freund, we end this beautiful moment in Jewish musical history with Chazan Jeff Warschauer and Deborah Strauss in a rousing rendition of Dayenu. Wir wünschen euch alle a kosher and a freilichen and a süßen Pesach, alle Weih in a Welt von Shalom. Amen. Wishing you and yours a lovely holiday, a süßen Passover holiday. And now to Dayenu. Seid ihr gesund, lieber Freund. 1, 2, 3, 4. Ist geworden, nur der Jams ist nicht gesprochen, und der Jams ist schon gesprochen, Norden durchgehen in der Trocken, wollt uns der Mond nicht getroffen, schöner Rieber nicht gekannt, nur überkommen 40 Jahre in Größen mit Bär, wollten wir die 40 Jahre schon in dem Mitbär durchgekommen und kein Wort dort nicht gefunden, wollten wir dort morgen gefunden, nur den Schabes nicht bekommen und zum Sinai nicht gekommen, wollten wir zum Sinai kommen, nur die Teure nicht bekommen, das Volk von Teure nicht geworden, Azizun Pesach!
All right, I have turned on the chat. I have also allowed people to turn on their cameras. We're going to go into a very quick Q&A session. So that anybody who wants to ask a question or make a comment, if you go to the reactions button at the bottom of your screen, you'll see a way to raise your hand. Please feel free to do so, and I will allow you to unmute yourself. We hope that you enjoyed it, everybody. It was a shtickle arbeit to put together. God bless Moshe Bear. God bless Chaim Wolf. God bless Miriam Chaya Siegel. God bless you. We all worked together. It was a joy to do this. And we hope that America is appreciating this, and anywhere else in the world who are seeing this. Well, And we have a happy Pesach from Mumbai. whoa. Somebody wants to know if the beautiful Yiddish Haggadah that you used today is available to purchase. You can buy it from cycobooks.org, cycobooks.org. That's my organization. We have about 20 copies left. It's $10 plus shipping. We have a Todah from Canada. Nishtufa Bus from New York. All right, somebody was asking if this is going to be available to watch after the live Zoom event. The answer is absolutely yes. So we will be putting that out in the next couple of days, so you'll be able to see it. Very good. This and Pesach from Italy, from Oregon. Aziz and Pesach back to you. And from Miami, of all places. Can you imagine Miami? Jews all over the world, I'm telling you. Rabbi Jesse Charon, I love him. Rabbi Jesse Charon from Miami. Philadelphia, Highland Park, Illinois. That's my old stomping ground. Nice. Okay, so somebody says, please put the source of the Haggadah in the chat. Hi, can you do that? Can you type it in there? You think I have any technical ability? Are you kidding? C-Y. You type while I mouth it. C-Y-C-O. C-Y-C-O. C-O books at AOL.com. I run it. I don't know how to push buttons. All right. So thank you, Jeanette. Jeanette put it in there. Thank you. Thank you, Jeanette. Shikayach. Oh, we got Honolulu. Whoa. Wow. Don Ho? Yay, Honolulu. Anybody in Alaska? Can we get a shout out? All right. So I don't see anybody raising their hand to unmute themselves. So I think what we're going to do is we're going to leave while the getting's good. And thank you all so much for being here. This was really Rachel White's raised her hand. Rachel White. Rachel White. Sorry, Rachel. Sorry. Here. There you go. You can unmute. Schönen Dank für Chaim Wolf, sehr süß zu sehen euch alle und für sehr gutes Programm. Azizun Pesach für alle. And this is not Rachel White, this is your Dr. Zev Waits, and they have wonderful rheumatolog. And I never had him over my house, but this is my house. So next time you're in town, come on over. Excellent. Mike Weiss, cousin Mike Weiss, we love you a lot. That's right. We love you a lot. Thank you for helping this wonderful organization. Well, it was a pleasure to do it, and I have to tell you, this was without question the most complicated program we have ever put on, and I think it paid off. I think it was good. Yeah, we're just replacing our battery. Nothing wrong with your TV sets. Don't change anything. Don't ignore it's the outer limits here. We're coming back with a second. And our technical person, Mike Points just put the battery in. There you go. We're back. Wir sind da. Wir sind da. Sorry. This is so wie geschmiert. This is so well rehearsed. Give me here. I'm back. Everybody get that shot. Get that picture. All right, folks. I want to thank you all. Everybody's got a lot of cleaning to do, so we're going to say, oh, and there's the phone. See, that's my wife calling to tell me I got to go back and clean. So, dishes, laundry, and don't forget after the laundry. Exactly. Mow the All right, lawn. everybody, Mow the lawn.
Zis Pesach from the Yiddish Artists and Friends Actors Club and from the Cantors Assembly. Chag Kasher V'Sameach. Amen. Amen. Seid Seid gesund. gesund.